Mesdames, Messieurs, bonsoir. Je répète ce que je voulais dire tout à l'heure, mais je vous remercie d'être venus aussi nombreux ce soir parce que c'est pour inaugurer notre saison hivernale des rencontres poétiques. Les 5 à 7, c'est de l'amour. Et je pense que vous avez tous de l'amour pour la poésie et puis surtout pour les rencontres que l'on fait autour de Passion d'auteur. Merci d'être venus encore une fois. Et puis place à la poésie. Et puis on va peut-être commencer par notre amie Denise qui est venue de sa lointaine province de je sais pas où, très loin de Corrèze, et qui est revenue à la Seine. Et à partir de là, elle est avec nous et nous l'écoutons. Voilà, je m'appelle Nice donc. J'ai fait pas mal de poèmes et c'est vrai qu'au fur et à mesure, je me suis posé des questions. Donc j'ai fait celui-là et vous allez certainement comprendre à travers mes mots pourquoi j'ai fait ce poème que j'ai intitulé « D'où venez-vous » De ces rimes désuètes fanées depuis longtemps et de cet engouement de se croiser entre elles naissent des arabesques, des entrelacs d'antan, toisant modestement la poésie nouvelle. Croyant naïvement en un don du divin, j'ai offert à ma plume tout loisir de flâner. Puis un soir j'ai compris que vous guidiez ma main et que toutes mes rimes vous appartenaient. Entité mystérieuse qui par délicatesse, timidement s'immisce en mon âme en silence, sans aucun bruit afin que l'on ne reconnaisse, en ces mots, vos quatrains, votre douce présence. Le mystérieux sillage qui ainsi vous emmène, en ce siècle assombri d'absence de lyrisme, offre-t-il un message à travers mes poèmes, à ces ombres hâtées, fuyant le romantisme? Le couchant est propice à vos apparitions. Vous entrez et offrez en un élan mystique, au doux et pieux silence de mon inspiration, des rondeaux religieux, parfois même ludiques. Vous vous manifestez en glissant sous ma plume, de pleins endéliés, évolués sereins. Sous un voile de nuit et guidé par la lune, j'aime à imaginer que vous prenez ma main. Votre langueur alors à ma langueur profonde confierait les émois d'une ère révolue. Et de cette harmonie aux échos d'outre-tombe rejaillirait la foi en mon esprit perdu. Étiez-vous le rêveur au clair de la chandelle qui les longs soirs d'hiver le visage penché méditiez sur des mœurs ou sur une nouvelle ou couchiez de beaux vers sur de simples feuillets? Je ressens la quiétude de ces soirées sublimes où le regard se perd en cherchant le bon mot vers cette solitude si chère à nos rimes et sourit à l'hiver à travers les carreaux. Un qui est un peu ironique, la vieille. Ne vous sentez pas... Une très vieille dame a le pas trébuchant, les yeux vifs en chemin, le sourire aguichant. Étonne l'équidame qu'elle croise et provoque, allumant au regard une flamme équivoque. Plus d'un se remémore un ancien souvenir d'un âge où c'était bon d'aller circonvenir. Par des pièges innés, le doux cœur d'une femme, qu'importe les complots pour cette vieille dame. Elle va de son pas chercher un peu de pain pour nourrir ses oiseaux, puis attendre demain. Alors le deuxième poème, il était préméditoire. C'est Crépuscule au jardin. La barque de ma vie approche du mouillage. Au dernier port connu, près d'un rivage bleu, se lève encore un jour, brûle l'ultime feu. Sans retard à pas sûr, se boucle le voyage. De nous demeurera, ceinturé d'un grillage, le jardin très secret, témoin de notre aveu. En cette heure qui reste, allons marcher un peu, retrouver ses senteurs, écouter son feuillage. Dans une ombre complice ou de grands arbres noirs, proposer un refuge à de tendres espoirs. Mes bras se rejoignaient pour enlacer tes hanches. Ce ne fut aujourd'hui qu'un souvenir d'amour. Mais sous le vent léger qui caressait les branches, ton cœur a frissonné
comme à son premier jour. Voilà. Merci Yves. Merci Yves. Au bord du gouffre, le chant berceur de l'eau qui monte de l'abîme, et les arbres royaux, hêtres, frênes, sapins, cèdres bleus ceinturant de leur très haute cime, comme un vivant écrin, la profondeur sublime. Toute proche de moi, la grandiose paroi du roc lisse et rigide. Assise au pied d'un hêtre, en ce calme matin, respirant les senteurs d'herbe et de mousse humide, de ce beau petit bois suspendu dans le vide, ma douleur peu à peu se dissipe et s'éteint. J'écoute le soupir de la feuille qui tombe. J'oublie en cet instant l'avenir incertain, le temps qui chaque jour rapproche de la tombe, ce tragique destin auquel chacun de nous succombe. Je retourne en pensée en ces augustes lieux, quand je cherche la paix, l'oubli, la solitude. Je m'envole en fermant les yeux et sans monter en moi la douce quiétude. Vous avez de mon cœur acquis la certitude qu'il n'est d'autre que vous pour connaître l'amour. Combien je vous sens là, près de moi, nuit et jour, pour vivre dans l'extase et la béatitude. Votre charme est très grand, fort à m'en méduser. Vous avez la beauté d'une déesse antique, vos yeux ont la douceur d'un matin angélique, et vos lèvres de feu appellent au baiser. J'aime votre candeur, vos paroles suaves, ce don que vous avez de tout rendre serein. Je vous admire tant, car rien ne vous atteint, et vos petits soucis ne vous sont jamais graves. Chaque nuit je m'éveille et vous crois près de moi, et bien cruellement je n'ai votre présence, et me trouve privé d'une belle espérance. Mes désirs les plus fous se fondent dans les mois. Il m'est dur d'être ainsi pris dans l'expectative. Mon cœur est bien souffrant depuis qu'il vous connaît. Je lui parle de vous, et voilà qu'il renaît. Alors, donnez le vôtre, et qu'enfin il revive. On va commencer par un poème qui sont assez courts, qui a été écrit au 11e Printemps des Poètes en 2009. Pierre Desproges est sans aucun doute le plus grand poète pouf-pouf de tous les temps. Qu'il ait à évoquer la différence patente qu'il existe entre le gros Larousse hétérosexuel et le petit Robert homophile, ou qu'il parle de l'accent auvergnat d'Henri Bergson, PD ne pouffe pas aux éclats. Il pouf en réprimant d'un geste éduqué son rire cristallin qu'il cache dans son petit poing serré. Comme un rot, discrètement, et 2 fois pour bien l'étouffer. C'est la classe, la grande classe. PD est donc bien l'inventeur distingué du pouf-pouf 2 fois, en sigle abrégé, petit orgasme universel des farceurs, ou, au choix, des fouteurs de merde, universelle elle aussi. Parmi les autres poètes comiques, élégants, on citera surtout Henri de Monterland, et en couple, Henri Ricart et sa poule de peau. Ça, c'était le premier. Moi, j'aime. Et là, c'est un poème qui est inédit, qui a été commandé par le Printemps des Poètes en 2012. Et là, il délire complètement sur la chère vieille enfance. Chère vieille enfance. Défier Hercule Poirot au badminton, en 2-7 gagnants. Chevaucher Johnny Jumper dans la forêt de Sherwood, Tintin de la noyade. Et Milou des poissons torpilles qui lui empoisonnent la queue. Voter Bicot aux prochaines présidentielles. S'inviter à la table du Chaboté pour dévorer avec lui le marquis de Carabas, transformer le temps d'un repas en souris d'agneau. Cafeter Brutus, l'ennemi juré de Popeye le marin, et faire au sergent Garcia un croc en jambe de derrière les fagots, et en profiter pour exiger de Zorro qu'il mette la main au portefeuille pour le service rendu. Confisquer aux 7 nains leurs médicaments à base d'hormones de croissance. Qu'ils restent petits, c'est mieux, surtout pour jouer à cache-cache dans le jardin. Ou alors prêter son GPS au petit poucet, ou du moins lui envoyer un texto pour le prévenir qu'il doit se méfier de ces salauds d'oiseaux qui bouffent le pain des pauvres. Bref, on imagine mal tout ce qu'un poète capable d'accomplir pour ne jamais quitter sa vieille et tendre enfance.
passer, je vais dire un poème dont je ne sais plus l'auteur. Très court d'ailleurs. Bleus ou noirs, tous aimés, tous beaux, des yeux sans nombre ont vu l'aurore. Ils dorment au fond des tombeaux et le soleil se lève encore. Mais qu'ils aient perdu leur regard, oh non, cela n'est pas possible. Ils se sont tournés quelque part vers ce qu'on nomme l'invisible. Bleus ou noirs, tous aimés, tous beaux, tournés vers quelque immense aurore. De l'autre côté des tombeaux, les yeux qu'on ferme voient encore.